Mac penod un. Wedyn, dyma nhw mynd i Capernaum. Ar y dydd Sabbath, pan oedd y Iddewon yn addoledw, aeth Iesu i'r synagog a dechrau dysgu bobl. Roedd pawb yn ryddeddu at beth roedd yn ei dysgu. Roedd yn wahanol i arbenigw yn y gyfraith. Roedd ganddo adwdod oedd yn wneud i bobl rando arno. Yn y sydd dyma rwyd ddyn oedd yn y synagog yn rhoi sgreg i cael. Roedd y dyn wedi fedithu ni gan ysbryd drwg. Gad i lonydd i ni Iesu o Nazareth. Rytyn yma un dinistrio ni. Dwi'n gwybod pwy wyt ti, un sanctaif dw. Bydd ysda meddai Iesu ddig. Tyd allan ohono. Dyma ysbryd drwg yn wneud y dyn ysgwyd yn ffynig yn y daith allan ohono gyda sgreg i cael. Roedd pawb wedi cael sioc ac yn gofyn i'w gilydd, beth sy'n mynd ymlaen? Mae hyd yn oed ysbrydion drwg yn goffod y fyddai iddo. Roedd yn sôn amdano yn lledu fel tân gwyllt trwy hwch adael Galilea. Dyna ni yn ôl y fengl Mark. Fe gofiwch, mae stori Mark am Iesu yw cyntaf o'n pedau y fengl i gael y hysgrifennu. Dyma hefyd yr yfengl fyrraeth, ac mae'n pacio llawer yw stori. Iesu, i mi ewn yn Capernaum gan y Galilea, ac ar y Sabbath, mae'n o'n mynd i synagog ac yn dysgu y rai sydd o'no. Mae Mark yn sefydlu Iesu yn erbyn y Phariseaid ac i ysgrifennu ddion. Mae Iesu bethach a y tywachan fel petai. Mae rai sy'n gwrando ar Iesu yn cael eu chwythu i ffwrdd gan y disgydiaeth a gynnig gan y saia o Nazareth. Mae'n dysgu fel rhywun ag adwdad authority, meddai Mark, ac nid fel un o ysgrifennyddion. Yn o troddoriad roedd Phariseaid ac ysgrifennyddion yn dysgu mewn ffordd penodol iawn gan dyfynnu gan adwdadau yn fwy hynafol nag y oeddent. Mae'n ymddangos bod Iesu wedi troi hun ar y ben. Dyfynodd y adwdadau hynny, ond yn symudodd y troddoriad ymlaen. Cofiwch am y bregeth ar y mynywedd. Rydych chi'n weld y clywed yn dweud, ond dwi'n dweud erddych. Nid yw Mark yn dweud beth mae Iesu yn dysgu. Dwi'n dychmygu ei fod yn ymwneud at Iesu, cyhoeddiad dramatig eisoes. Mae rhywun ag ysbryd aflan yn torri ar draws y dysgydiaeth. Mae'n ysbryd yn cael ei aflonydd ei fygwth gan Iesu. Mae'n gwybod bod Iesu sanct dw. Iesu, destw i'r ysbryd. Bydd yn thema trwy y fengl Mark bod Iesu yn gwahardd pobl a cythriliaid fyrindiau a gelyn fel y gilydd i dweud wrth bobl ynddw. Mae pobl yn ryddeu eto, nid ydynt y ryddeddu yn unig, ond yn cael eu haflonydd.
Beth yw hwn? Beth ydy hwn? Mae cwestiwn yn angymru bod Iesu I ti hwnt yw profodiau. Pam ydy yn hoffi stori hwn? Dwi'n hoffi oherwydd I fod yn y lle mae Iesu yn herio. Nid ef yw babi cydd yn y crib, nac y chwaith yn Mr Nice Guy. Yn hythrac, mae gyda fo ardwdodod. Mae e defnyddio. Pan oedden yn y coleg ficau, fel hoff athroes oedd Dr Mukti Barton. Roedd hi'n Cristion eisiaidd ryddyddol ac oedd yn dysgu diweddiniaeth ddi ac eisiaidd. Pan helpodd hi I arwain gwasanaeth cymun, ar y heddwch, diwedodd hi, byddedd y heddwch yr aglwydd, arlonydd hi, arnoch chi Bob Amser. Dwi'n gwenu fel ro'n i'n cofio. Mae Iesu yn yr Efengyl Marc yn neud yni yn hynny. Fe'n gwahodd hi I ddilyn y un sy'n toffi ac yn dorri trefn naturiol pethau. Dilynaf, neud I. Tybed pastori fyddwch chi'n ei haddrodd am Iesu. Mae'n cwestiwn posig. Mae'n Iesu yn wahanol na mi. Ewch ymlaen. Dywedwch ydych ych un stori I mi ysgwelch yn dawn.